Previously on Mdyangu comedy series. Kuri wewe chimena makundira mpuse wali pamuzi wano ndichano ifuka ine panomba singa khalipo pandashoko acha ndene simufuna choko acha zindikuonda ngati wewe mina amuna amakukundira pamuzi panga kuchika tiya pakapena masinanisa mwana wewe mochokera ive takwira lino akupepuka kwambiri manifestation eti Gabriel sabano ino msapange makani mina basani mwana wina mimba mkanangu nena kuti awani mapasa koma ndibereka wina wiki ino wina zabereka wiki amawa kani sinanga ndichikondi cha iwe ndine iwe acha ndongwauza decision kuti ama kapena Eunice ineyo ndaganiza kuti titere tibwirerane tonse imene timakhalira zipitilire imene zinalili mucha ndesi kuti andikuyenenganso ndifuse maganizo awo andiuze iwo zomwe aganiza. It's just a matter of ineyo kuwauza kuti ndikupanga izi basi. Mais show. Ajuma. Asfera? Ndaswera kai. Bwana ni kukufunana. Ajuma tanga mundifuna. Naya banda kufuna ni sitata bwerani. Malifunira zopanda. Kankani yake ndi ya serious. Abwera ni nyumba mndi photo kose. Tanga ndi photo kose ali kompa Ajuma. Photo afika atiye. Eta Loan. Kaka. Wani. Ajuma. Ujire undira naje poma cyo kuti ndiroye mu. Mama shoko. Nkani yake ndio. Ini ndacho kuchoka ngaba ngezimezo. Ajuma. Ubida gani? Ruby umata Wewe baza waitatu ndi waifuro ifa ndipo yapia uturi yakwira yateka pamene bajapo ndi akomali mutu wapaka dim ndipo waibi mugambe na nazija apali mukunong'onezana zichani ko mukupamene popo mukunong'onezana zichani mauza kunena kuti mpando upaja masiku ano adanena tisamakhale nanenera kuti ko ine zimene zozo sikunanga nanenera kuti ko ine zimene zozo mutakhala pamene popo ngati banja musasunthe khalani mene munakhalira akhala ukuru kodi khalani mene munakhalira ndeta nduzeni mukunong'onezana zichani mukukambirana chana papa palibe anena kuti palibe kodi ndati sitingangokhala nyumba munomo ndipo ine uyu kukhala naye choncho pamakhankhani zina sikufuna kulankhula mokweza kumaso kumankhani yaikulu munenasi munena zimene mukunong'onezana akazathu pali inu akazanu ali kwangati ayi munenasi munena athu yodumulemu ndikufusa koma tinena zinthu yoti palibe inu simungakhale kuti tiyeze tufuse mwenda inu ndikuphani twini ndikuphani ine kwini ndera ndikuphani twini akazanga mumadziwa kunena kuti mawu amene mukunena zomanena kuti ndikuphani ndi mulandu ndipo malamulo zimene mukunenazo mutha kudzakaseweza nene kumukona ngati ndikopo mukona ngati mukona ngati nenani ndikuti makambirana ziyani nenani patina chichose chuma watu wanena chimwe ndifotokoza zopo mwazo ndizona chicho sitome mwafapate zona zokuita fotokozana koma mutobi mulandu nene mulandu wajanga ukona ngati ndikopa ndizapa mutu kakomo pano ndizapa mutu pano wakuza ndi chuma ndamva chicho soni fotokozana chuma pandapo ndizona kumwanena chuma kani yake ya ifetu tunafuna kuti kukuze nini ifetu kana litakuza iliyo mkanana ndikana ya kwanza koma nkanya mukumbukira nese sunaka nkauza mwabura abweke 100,000 ndabu khaneke inali neneyo yodi amafuna 100,000 yo kuti ichifojo awawa mesa nalipeza awawa kundilangisa hiyo
unena kuti ineyo ndinuyo tizikondana bwino muno ngati chani chibali tizikhanga chibali samakubulimba nelimbali nde message analipeza ndatatipeza message ino mnapeza kumani mwatulukira ndefe tinathawa nde message analira kuti ati nenera kwa inuyo nde ifeyo sitimafuna zokuti inuyo akuuzeni kuti nenali ndawawa koma nkhani yake tinali imeneyoyo 100,000 anawuza wawa kuti chani ampase ye 100,000 kuti asakuuzeni kuti nenali ndawawa koma ngakhale nali ndawawa ankandilangiza kuti ino ndine tizikondana ndizikhala limodzi suti amanena china chilichonse nde imeneyo ndi amesi pamene panatani inachitika yayo chuma sopano chumayo no ine nditamfotokoza ifo chuma nkhani akuiziwa nde tinagwizana kuti apita akamuuze mese kuti akhale chibwezi yake fuje timese amamufuna chuma akakhala chibwezi chake akamuuza nena zokuti asamavutisa shokosho kuti ampasa 100,000 kwa shokosho alibe nde chuma ujana atani anavomera ndeno mese ujana zilenga serious ndi amene amakati nkamaya ka chuma ukoko nde chumayo apopo amafuna kuti nene ndikatani ndikaulule ndikamuuze mese kunena kuti zinali zaboza ine ndimangopangira kuti atithandize kuti awawasa kwenye 100,000 koma palibe chonalika chinachi chonse chomwe ife tinapanga ndiye maleka kunena timaopa muzafa ulele pi basi kamenta kajasindanati akanalipa kani yake palibe nkhani yone kuti kumatsolo hayi ngo amaoneka kolori kuchipindako akangoti ndikubaya inu sizinathe tibwelereso zata Master. Yes. Mufasa. Nimaona hivyo kushitana katangale hivi wantu aba. gatambali ufuna kumetana Yes, G, waswera bwanje. Naswera tukaye. Ndaswera bwino. Okay. Mnango deka. Mutu umu. Mukenda vambili. Va junior vita. Mancho kuswachana. Napeza muntu wako kunani kuchipini uko komwe alaikala kuchipini umuntu uya nena muza kuti achite ma investigations atipezile kuva junior awonde mwaita lero masteni abonde mwaita ndipo ndikuthandizani kwa akaga kasatisa use nyumba matuno azija ine mwana wa Mdyangu ine mbale wa muntu tsiri kunziyo izi zindanane ndiye sesa tipangire limosi ziteke zimene ndemu pasandalama uye mnyamata uyo investigator buno bwino amene katuze mbiri yake buno bwino muntu akangobwera basi ine bambo wanu mutu baby. Hi. Junior wabu? Olo wabu no Junior? Nakumana ira kuchokera ko? Kwa Priska. Kwa Priska Junior? Kuyanga kukuyanga kuri. Junior? Inde. Ati, you know what? Kabina mwina ngani yake tokala ya Nepman. Baja Nepman akone kuti akumfuna kwambiri Priska uchi. Komano ndo uma yochi. Ndimwina ngena akukatuma kaju. Akone ndazita kupanga nyonyo akuthawa chani. Yakufuna ndiyeyo bati. Madino poka ikisadi ndeni pamene ko. Amene one kuti Somesa namba na pita kweka. Koma sina ngani Nepman ucha manyazi sata kufusira kuti ndichisiro. Komano pamene popudi poita maita kumiyata ko. Kuyangana uku basi tonje. Manje ife mukamba ife. Na kadu satwa. Akuti yes masteni. Ucha wafika mpaka bene papa. Mora kupasa ni moni. Mwasira amai. Yes masteni. Yes masteni. Afutana muda. Yes masteni. Akona akuti jaira kwambiri bako. Akali kuti ko iko. Amene akuti jaira kwambiri. Amene Kaka. Awe. Mana akusogera mamba mari. But not now. Tipese njira ya bwino ka? Wambwa? Ndoti izozo wakuchipiniyo tikwenika tiyambire tukompa. Wakhalisa atu iye. Tikwenika tipange amfufuze kazipita. Umana ka usiru.
kaja nawo sana chokapo. Amani. Mwana kwa mlele mbangani. Sina ba. Inu ndatenga mwana edi gabu edi. Sindikuzoa kumenya loera naye ino kaino kanene kanji ino kasi ndikuziwa ino kaino sakapanga zimena mafuna une Mwambana. Hai. Nanga. Mina mantenga mne kuti. Mlele mbakaniza bwanji. Abda naye kuti. Ino sindikuziwa manje paka ndikufusani umaona mlelemba. Naone. Tana pia ndokubira mene. Bora sakapanga zimena mafuna upanga kuti mwana wanga wachipa mama. Kuma bale ino. Kuma ino sinalu jume mwakwatira ndi amina chimchani. Amuna sasa maona? Ndio mwaimbira phone. Sabe yaka phone sikuzomena vita mwali muronga sikula mwana chandu wangu ngono mzwa kale mina badila muchi. Kuma bale ino. Iwe. Sasa na kuveka ko? Akuimba nyimbo. Alowera ku dowe. Kuma bale. Basi nkazi wapo nimuno ngara mimi akakuranda mimi. Ameze ndijani. Omara ka muna ngara ngamenya daily head. Ni mwana ngono ujafri majua. Baya mwana romance sana to basi mwangu enda na Kana kugamba nokudwala. Anthu ena amangu nami ndikupemphire. Aish. Asomba. Iwe ifati kuze azizi zako ndachina Elia, ndachina Mose. Iwe ulibe sai. Ndio nakupeleka kwa kuwela kupeleka kwa ndani. Holy Center. Holy Center. Amena azizaje ndachina Moses kapena ndanu. Chukua lero Moses Elia anabwera. Amena wana jomba lero ndi Elisha. Mwana kunamela kukandaje? Iya hii. Abe twende saba ngenda kubira kupili. Kuja kuna ndi Moses. Kwa Moses lero anabwera. Ndio kunabwera sotatu Elia. Elisha katamena wa jomba ngendo uno. Holy Center. Yes. Holy Center. Holy Center. Odi yo mwana mnatana naye kuti. Mnatana naye kuti komana. Safari fudu rache inu kandi ziwanda zimeza kukwanani mwina msamalire. Mwana amene yo bambu wache ndi mukupemphera kwambiri. Mwandimve sesa. Kuti untame mabwera yoti utenda pena kuphiri kuti amene yo akadalisidwe akakumana ndi yeni Moses ndi utatu. Lero ndiposa lero ananena kuti abwera. Mwana wangali. Cha? Ndachi bwana ngalo msapange pamwe wa mwana wanga. Mkuzoa mwana imene wabadira. Sopana. Ndio ndiye sakangani. Zani msapange ni mwana aenda kusa. Holy Center. Mwana banga sipeza mlemba ine muzando na kuipa. Holy. Muzando na kuipa. Simu zangu nangali bosi ndikuse. Msaswele ni mwana wangu. Msipanga zibwana kwanza kupanga. Sandra bakatena, pura bakatena. Pepsodent. Sugar you love. Holy Center. Oh my. Hello. Hey. Taswera kunoka ino ma. Zikomo. Mwana ali bwino kaya inu kumeneko. Business iso kuyenda. Tibwera ama musadandaule pampano ndikupezani. Anandimbira phone akuti wabwera kumasina kumane naye Musayo atali kuchigumula. Komangu ati apapa sitina kumane akuti wapezaso ntchito. Amayi kumanda kusowani mwamva. Usadandaula ndikupezani ndibwera ndithu. Ndikakumana naye so Musayo fuwa kuti apapa chibweni sina kumane naye ndikuuzani ndikakumana naye. Nuso mukhale ndi tsiku labwino ama. Zikomo. Okay. Hola, koditi la nanji, yagala mbope yako,
yakana ngope yakati bango fanana ifanana ndi mulungu tifanana ndi mulungu. Amulalemba mwaswera ndaswera kairu mai iwiri wiri zadi yes koma sindi ali bwino sindi ali bwino yayi amene yetu ali bwino komanso uja Gabriel onseso ali bwino chifukwa atabwera monga pano pa Holy Center ndafuna kuti afiti nonse ndiye onse asawandikire ndi ali bwino ndi baka apa ifana afiti nonse muli kutali ndiwo. Amulalemba fiti nditani panopa mukamati fiti ndani pamuzo munata kuti chani kodi numazoya zopusa chifukwa chani simazoya kulankhula chifukwa chani. Amulalemba ndili wopusa usamajaile kwambiri mwana so amalatu pata mfiti ndani simnanifuna kuti zopepera basi abangwa kulukulu basi mfiti pamuzi panopo pamuzi pati mati kuone nati nonse ndinu afiti okauka fiti oyembirira ndinu nonse ndinu afiti okauka ndiye chifanya kuti apa pati pa Holy Center koma mmaziwa inu milandu ya fiti kuti njo mmazoti milandu ya fiti njo Holy Center inu nchoka kusumira kuti munthu usi ndivele chani chimene ndavele ne ndivele chani ndivele chani Derira anali chimozimozi chimene mukupangazi ndiye anameta musisi la chilabu akusonyenga ngati msinakoneni ikakambopusa fo muna khauti ndinonda bambo ake mapemphera muchona simwezi mutchula msanu kuti ndi chabu ino kodi simuziwa kuti gulu anthu lisizikalowa kumwamba mutakalowe ndinuyo anthu achiwerewere fiti wamkulu nde ndiweyo munthu achiwerewere ngati inuyo sakalowa kumwamba zazi muli ndi mwana amene kumene wakuchokera yes Amulelemba chani ndikuti sori gabu ya nyumba mwagoni ndamkungolongola mwana katagoni sabatu chambirira ndifuna mumuze utheke Gabriel kunena kuti ziko limene alifika ndi ziko la phokoso kwambiri ndipo safiti mutuma kumana paliponse taona ndi ena ndi awa mai wili Amuleba nduri mufulani usefusokosa ndifa mwana agoni nyumba amwe nduri mukhaliki ndikali chete kulipani agoni nyumba ndukani kali kumugonera sabade mumuze zachila zofuna pati siku mai yeyo tinali kumpakuta kale kati munthu ine nagona osambona mikabwaji ine nagona siku limene lolo anthu pamuzibadapo mukuzolera kwambiri Holy Center Sandra bakatena akura bakatena Pepson de kanga nduri mabiro kuchali chizibu Holy Center kamu chombebera zochitika basi Bible direka mumaja ndio pepo rachia ndio tukachukua zangu kutindwe vitu bali nzeru pamenepo tanga basi zindebe kazojuta iwe sindi wauza munako zopusa ni magana asamazolowele mopepera wamva amwali chani ndilibe mphamvu ndikubwera kumene ndilibe mphamvu sindifuna zoti nzilongolola ulibe mphamvu sindifuna ndiyankhulaso ulibe mphamvu iwetu mphamvu zipesa iwetu mphamvu khala nazo leloni ndiganga okoyo mundiziwaso mphamvu sulibe zipezeka lero ndiganga okoyo mphamvu zipezeka ndijani mwenye ndikusia panja pano choma mfamu nduze panja pano ndijani choni chosankatumo ndijani Bebe umazibona nimakonda eneyo nimakonda kwambiri ndipo tangone nanu mnene zimene mufunazo kodi okudana ndikuzo nimakonda moto zinyadira mene poto ndiye ndikuuza ano apa nimakonda ndiwe kubwiza kumango zinyadira mandikonda eneyo nimakonda kwambiri ndipo iwe you've been very supportive mu relationship chikutengereni ku Zambia kuti kodi wene ndijani okay ngati mukumwalire ngati mukumwalire ine ndwa ku Zambia ngati mukumwalira mukanangona zoti chikwama cha ndalama nachikumbira pakuti pakutani kuchipinda mnakangonena msadi osamasewera ndifa don't make jokes nkhani zaifa uzere ndikumwalira ndikuoneka ngati ndimwalira ine nyetangonena nde ndikuyankhula ukanandisiya kaye meza nkhani umayilowa pang'ono kuti fike pa climax nde ndimati ineyo ndimakukondani ndipo ndimathokoza kwambiri pa zabwino zimene mwakhala mukundipangira nakakutengani ku Zambia kwanu kuti kolemera kochita bwino kubweresani ku Zambia kuno munandivomereza mene ineyo ndilili. I appreciate that and chikondi yathu chimayenda bwinobwino mmene kutabwera kwini muja zonse zinali bwinobwino khali kwini anatithawa ndi chomwe apa pandaona ndazizindikira kuti moyo mwanga ndikuperewedwa china chake ntakhala basi kulingalira
naziona kuti ifeyo tubanja athu linkaenda bwino nthawi yomwe panali iwe ine Queen uchi ndikuti apa takhala pansi namba ulingalira kuti I think ndiweneka ndibwirerane ndi iye ucha. Of course iwe ukhala ulimobe singakusiya koma kuti Queen ucha that means kuti ndiye kuti telefone yaso akhala akubweranso ufambwera ndi Queen tibwererane tonse mmene iwe ine Queen. Okay, tibwererane ndi Queen. Tikabwererana ndi Queen muntengaso mwana mmene tinkakhalira nthawi mmene zimayendera mochi kaunano mafuna ningukuziwisani kuti mami nthawi ija zinthu zimayenda bwino bwanji zizabwereranso chonchicha mmene zinkayendera muja awamuvu kupelewera okay soti iwenso kundikwanira zili ngati utha kumwa madzi komabe kumafira luzu kumene ukufuna umwe juice kafuna chani ndewe utukhala bwinobwino siutukupelewera kumano mmoyomo nangozolowera kuti tinkakhala anthu atatu and zimayenda bwinobwino ndi ndikufuna kuti tibwerere mmene zinalili muja chabwino ndamva mwamve ndipene popono ndamva koma silanga mmene kaso munduze maganizo anu kunguti okay ndamva That's what I'm doing. Masalasa. That's it. I know it. That's it. Amleva. Kwa hiyo Father Brebo. Akutadekani kai. Ya fatu makumbukira wa. Akazoto ndajama konta kumajambulisa masuye masaso media majama Facebook jonjo. Ndipo kana baya yonga sana ike babali bayaza musalu ni mwai. Chifuka mimi ananyanyuka tu. Akazawawa. Hii zopya tu. Sopera ajamnasi anao muri umu. Awatu tufana kuze wewe mamuna nzanga. Usama ngora nkazi mkongola basu era ndiacha bichabe ajira deria. Mkungu ya pera yake Samson anulidwa basisi. Mwaje nditi? Jezebel. Eyedwe sona kaza ndipo ngaliso mnasiana nawo aja kuba usali mukale apa. Alima sanda aja. Ayerawo. Ndakule tu. Sindikati kuti bwa ndakule basi. Ama jambo zituzi atavula jojo kutenda hii. Kwani oro balonamuntu papa kajojo eti zamanyazi. Ama ndibala ndizapasa mapempero. Ine tusina bonezi mene munena. Oho. Mabula kuti buzakula uje ano ndingota. Ine ndi. Yaje ndibaya nini makula sana makula awili. Akulu. Ine research ndijero. Mamba. Ndachokera polisi ndo teka mtunda hapo. Oho. You underarrest. Ndinomangidwa zatere. Mwalimu uyu kama. Muli ndi mulandu. Oweni na mai yale hapa. Nda fit. Chabu. Ndenga muli ndi umboni mukati. Ya tafadhali siwezi kutika kusinza jirendo hii. Isinza jirendo. Yesu zinachi kitazimene. Zimene zizi. Mani pesa ndi. Ya hii even uje Saulo nikaza jisira zile zimwe mumuli manja mwa. Shadraki Abednego ndi Abigail. Zinachi chiwo zimwe. Mulibe mphamvu zo. Ojoli chilembwe, ojoli chilembwe. Amlelemba. Saulo ndisira. Sabano tadikira dikira. Uje adona msadanda ule yayi. Saulo ndisira. Ana. Kama sana sinda ndiye. Ina sindanda uladi. Yes, dada mtu asamba. Mungu panga zantu. Mwana khala apa ndi mwana asangalali ayi Mungu panga zantu. Ayi ndisingadanda ule nali bakale mtima. Nali bakale mtima ndisingadanda ule. Nali bakale. Next on Mdyangu Comedy Series. Choyamba ndikuyamike kwambiri kuti wazindikira kuti uli ndi vuto. Olofuna kuti uthandizidwe. Ndipo ine ndikuthandizadi. Koma undipasa ndalama zingati? Chani? Undipasa ndalama zingati? Amunyanyiwa. Queen, yoganiza kuti ine ndikhale lawyer wako? Ndikuthandiza kuti iwe upange ulere. Ukakhala pansi ukaganize mutu mwakomo kuti apapa ndifuna ndikhale settled, ndikhale na mwamuna mmozi.
then uzapange decision. Otherwise ukazangoyerekezaso kumpanga zimene unampanga ganizi ndizesese wewe mtima wako osewo moyo wako oso zapanga regret kundiziwene ndizakuonesa naweso. Iwetu ndi galimoto simusiyana. Fwa galimoto ikatha mafuta siyisankha filling station. Ifike apa ithidwe mafuta. Ifike apa ithidwe mafuta. Ifike apa ithidwe mafuta. Ndi chimodzi mpangira ine. Mukuthidwa mafuta ndi ma filling station osiyana siyana.